hastini lukurok norok tabu joto hojak baidi tamori hinba hastini kereng thayo salborom no joyaboi Sikok dakat rok akar laijak abo haikeno Sikok mangkhok dakatni jarui haino hai mungye kami amsayo bai khungni Khogwi langjauka patimung mungye kami bo horni damni tamo jorabo Khogwi langjaka bai khungnwi khogjaka tokhai debor mate suji debor mongoi Khoroknwi borokni bike lambarka TR06 D5287 and 160 bajas palsa te khungsa bike ni number ka TR06 8077 Avenger bike kamaja Khoroknwi borokni bike je thayopano nogi tongkhe borokno kokduk namar bisukti kirnani bagai koimong narkha kokduk number ka 7005952887 hayakeba te kaisa number ka 6009716446 Ani mia sariko enbanjar bike kamai thangka horni duita samoi hayo higa apno jara nuk tongnai rok norok kisa ano ani kokduk namar kerengdi bike ni number ka TR06 hingga 8077